Takulandirani ku programu ya kuyika pambalambanda mipingo yabodza. Kodi a Seventh Day Adventist ndi mpingo wa Mulungu? Tinganene kuti anzathu ndi a Khristu. Iwo kodi amakhulupirira chani? Zonsezi ziyankhidwa mu programu iyi, ndipo ndili ndi munthu muno oti akhoza kutilongosolera. Iyeyo tu amagwira ntchito ku Center for Apologetics Research. Awa ndi Bambo Kennedy Gondwe. Ineyo ndine Bruno Kumwenda. Takulandira Bambo Kennedy Gondwe. Zikomo Bambo Kumwenda pondilandira mu programu yofunikayi yomwe tikathe kuona ziphunzitso ziwiri zitatu za anzathu a Seventh Day komanso tikathe kuyankha mafunso ena ndi ena amene anthu amene akutimvera lero nkutheka akhala kufunsa mafunso amenewo. Kwambiri. Ndeno tiyambe ndi zinthu zoyambirira. Kodi nchifukwa chani ifeyo tikuyenera kudziwa za our Seventh Day Adventist? Well, I think kuyankha kwa funso limenelo ndinganene kuti I think ndichoyenera kudziwa osati chabe Seventh Day Adventist yokhayo, koma ndikuyenera kudziwa za mipingo yambiri kuti kodi mipingo imakhulupirira chani. Munthu ukafuna kulowa mpingo uzitha kudziwa kuti kodi ndisanalowe mpingo umenewo ndi chani chimene amakhulupirira. Komanso tikona ma statistics, chiwerengero cha anthu, mpingo wa Seventh Day ndi umodzi mwa mipingo imene ikukula kwambiri, so ngati mpingo ukukula chonchija chilipo chimene chikupangisa, ndipo ukamakula chonchija umakhala kuti upanga attract attention. Tikuyenera kuti tidziwe kodi ndi chani chimene amakhulupirira. So tili pano kuti tione kodi ndi ziphunzitso zake ziti zomwe tingathe kuyang'anapo kuti iyi ndiye Seventh Day. Ndeno pali nkhani yofunika kwambiri makamaka tikamaona zoti iwowo anakula motani, chiwerengero chawo chili motani. Ma statistics amene tili nawo kuchoka mchaka cha 1997 for example, chiwerengero chimenecho, chiwerengero kukula kwa mpingo uchoka 1997 kuzafika 2022 mu Zambia tinganene kuti mwina around 1 million. 1 million nditi anatake pamwambapo mu Zambia mokhamu. Pamene ku Malawi kuchoka 1997 kufika mchaka cha 2022 tikuzonena kuti mwina 600,000, 600,000 nditi anatake pamwambapo, koma it's within that range, malo ake amenewo. Koma ngakhale ma figures ya ku Malawi akuoneka otsikirapo ma statistics kufaniza ndi ma figures za ku Zambia, chiwerengero. Chifukwa ku Zambia panopo tuyankhula 1 million nditi anatake chani pamwamba. Ku Malawi tikuyankhula za 600 nditi anatake pamwamba. Koma tikaona ma figure amene wawa zaona kuti ku Malawi growth rate, chiwerengero rate yake ndi chokwera kwambiri kuposa ku Zambia. Komano kuti muoneso kuchoka 1997 konseku kandi ku Malawi kandi ku Zambia chiwerengero chakhala chikukwera ndithu. Tinganene kuti chifukwa chani? Mwina mungu ngati mukuziwa kuti chikuchitika ndi chani? Oma singadziwe kuti ndi chani, wozi funso limene lifunika anthu a sociology. Koma ma church amapanga evangelize kwambiri. Like panopa tikudziwa kuti mpingo wa Seventh Day uli pakalikiliki, kuchita evangelize, akupanga promote mabuku awo like the Great Controversy, akumagawa maskulu machani,
njira zija zimatha kutenga anthu awiri atatu. Komanso udziwa kuti zikhulupiriro zimatheology zena amayika anthu muchiopsezo, like anthu amaopa kwambiri nti mina kulalikira dawa zimene akundiuzazi I think kuti ndisapite kwinako, I think ndingokhulupirira. So pali ma strategies osiyanasiyana a evangelism, and ni njira imodzi yokhazikika imene mipingo yakhala ikukula mdziko muno ndi maiko ena. Nde mwanena apa mukunena za kuti za evangelism mwina kungodziwisa kungonenapo kuli msonkhano omwe uchitike posachedwa wa Seventh Day Adventist ku Zambia. Yes. Akuti akuyembekezera kuti ma evangelist awawa ndolalikira mawu kupantha mawu akuti 500 azapezeke, and iwowo ali ndi masomphenya onena kuti mpingo ukule ukhale ngati manthu wa zonse zakhala zikuchitika. Chifukwa chonena kuti akufuna kuti ndekuti ali serious nazo tu. Yes, ndi njira yokhayo imene yokhazikika mipingo imatha kukula ndi kulalikira ma mega rallies, evangelism, door to door, so nzosadabwisa. Nde chinanso mwina choti tidziwe ndi kunena kuti mbiri ya Seventh Day kuti mpingo umenewu ukuchokera kuti unayamba bwanji. Ndi pakanthawi phiri tati uzeni unayamba bwanji mpingo ndi kanthawi. Kuna choonadi mpingo umenewu mbiri yake ikuchokera kwa mkulu wina wake, dzina lake timati William Miller. William Miller uyu si anali wa Seventh Day yeyo, anali Baptist, koma anali ngati evangelist. Mu chaka cha 1843 mkulu amene William Miller analosera za kubwera kwa Ambuye Yesu. Yankhula kuti date limene Ambuye Yesu azakhala akubwera pa dziko lapansi ndi tsiku la March 21, tsiku mwezi wa March, date la 21 mu chaka cha 1843 nti Ambuye Yesu azakhala akufika chani pa dziko lapansi. Zimeneja zinakanika, then kenako anati ayi sina werengesere bwino. Then ananena kuti March 21 chaka cha mawa 1844 Ambuye Yesu azakhala chani akubwera, komanso sizinachitikenso yayi. Then pamenepo anazanena kuti pepani ine munthu ndikukhangati kuti masiku sinawerengere bwino, maona. Koma apapa ndikunenetsa kuti pa October 22 mchaka cha 1844 Ambuye Yesu azakhala chani akubweradi. Andi anthu ambiri nthawi imeneyi anakhulupirira kuti Ambuye chani akubwera. Chinachitika ndi chani? Anthu ena amene anali ndi amapita skulu anasiya kupita skulu, ena anagulitsa nyumba zawo kudira nanga zonsezi zakhaso chani mesa Ambuye chani akubwera. Nde akumwenda mmene mudziwa chifukwa chake nanga sitili pano tonse ndikuti Ambuye chani sanabwere. Chifukwa chake mpaka pano date ili la October 22, 1844 amalitchula kuti the day of the great disappointment. Tsiku limene anthu anakhumudwa kwambiri chifukwa khangati kuti zimene analosera mneneri William Miller sizinatheke, maona. Andi mbiri imatiuza kuti tsiku limene lilangodusa mtsogoleri amene William Miller sanamvekenso, koma anthu omutsatira amatchedwa kuti ma Millerites. Nanga William Miller omutsatira ma Millerites, like inuyo akumwenda okusatira ndikoza wachita chani mwina tinene kuti poti dzina ndi Brinites. Brinites.
so anthu omusatira William Miller yoti ma Millerites ndiye kunali anthu ena ma Millerites like achina James Bates, achina Hiram Edison, komanso mzimayi uja timudziwa bwino Ellen White. Nde tsiku lina mbiri kuti mkulu uyu dzina lake Hiram Edison. Hiram Edison mu chaka chimenechi cha 1844 akuti anaona masomphenya. Vision yake akuti cha mkulu amene vision yake amati I think zimene analosera William Miller anangophonyesa pang'ono. Zakuti Yesu akubwera, William Miller sananame. Koma pamene anaphonyesa anali malo. Koma kubwera kwabwerabe. Abwera koma sikuti samabwera pa dziko lapansi. Amabwera kuti. Amasintha compartment mmwambamo. Amasintha malo kumwamba. Malo akumwambawo amachoka compartment imodzi like chipinda chimodzi kupita chipinda chani? Chipinda china. Okay, so nde kuti muimekaye pamenepo. Akunena kuti pali chithunzi chonena kuti kumwambako kunde kuti Yesu Kristo ali mchipinda isanafike detilo anali kuchipinda kwina kumwambako nde pa tsiku mukunenalo Yesu Kristo kubwera kwake kunali kuchoka kulowa chipinda china. Koma nkhani si imeneyo. Nkhani ndiye kuti kuchipinda china kumene akukalowako akukapangako chani? Nde kuti mwandifusira dikirani kaye imeneyo tikambira nabe kutsogoloko mundifusa ndingomaliza mbiriyo bwana. So Hiram Edison ataona vision manager anagawana masomphenya aja ndazi zake achanzake achina Bet komanso mzimayi ndani zina Ellen G. White. Mwaona Ellen G. White nzoona neso nachani naniso ndi masomphenya. Ndi Ellen G. White amene anakhala ngati kuti akhazikika andi anayamba kulemba zambiri moti kumene tuchokako kunalibe nkhani za Sabata, kunalibeko nkhani ya Sabata inazayamba kubwera chifukwa chendani Ellen G. White ndamene sopano amakhala ngati kuti amasindikiza sopano ziphunziso kumazika mmalemba abwe nditu. So tikamaona mpingo wa Seventh Day Adventists, mpingo wa Seventh Day Adventist nditu kuyamba ndachina Hiram Edison ndi Ellen G. White, koma nkhani inachoka kwa ndani? Inachoka kutali kwa William Miller. Ndeno mwina ufuso nkufusa kunena kuti kodi munthu ngati William Miller ndi munthu onena kuti mwina mukhazikisepo ndithu mpaka onena kuti munthu uja zophunzitsa zija tizigwire olo timusatirebe ifeyo tiyambe mpingo ndodalirika Mirayo? No, pali vuto atsogoleri, vuto lalikulu. Tikamuunika bwinobwino William Miller tizaona kuti William Miller analosera zinthu zambiri zomwe sizinachitike. Andi malemba ku Deuteronomy amatiuza bwino lomwe kuti ngati prophet ni chiwa chabwino ndani? Muneneri. Ngati mneneri alosera chinthu andi chinthu chasi chinachitike, muneneri tisamumvere. Nde William Miller analosa zinthu zambiri zomwe sizinachitike. Zinthu zijazitakanika kuchitika amafunika anthu amutsuse osati kuti anthu enaso basi amukhalire kumbuyo kumamusatira. Ndizomvetsa chisoni. Ndeno inoyo Kennedy Gondwe mwina poti tikuyamba kukumba sopano ziphunziso tiyamba kukumba ziphunziso koma mu programu iyi poti chifukwa cha nthawi ndifuna Mungu otiuza unakuti kodi mukaona Seventh Day Adventist inuyo umaona kuti ndiyaboza kapena chani?
ine ndizanena choonadi mpingo wa Seventh Day uli ndi zinthu zambiri zimene tingawayamikire. Zinthu zambiri, anthuwa ali ndi masukulu, anthuwa ali ndi zipatala, anthuwa amagwira ntchito zambiri mu society. Koma vuto pamene lagona ndi ziphunzitso zina za mpingo, osati ziphunzitso zonse, tiyeni tiyankhule choona. Pali ziphunzitso zina, ziphunzitso zimenezozo chifukwa choti zimakhuzana ndi chipulumutso. Timaona kuti ziphunzitso zimenezozo ndi ziphunzitso zolakwika, andi zimapangisa kuti anthu amene akusatira ziphunzitso zimenezozo status yawo sili bwino pamaso pa Mulungu. Tinene moona mtima apa. Komano wina atha kunena kuti ndi mmene ifeyo tikuonera Seventh Day or even ene yake ena mipingo ina mu Seventh Day ina kuti sono ifeyo zomwe mukunenazo zoti timaoneka chonchi ngati munthu ifeyo sitikhulupiraso zimenezo. Kwa munthu ngati uyuyu muyankha chani? Funsolo sinalimvetse bwino. Munthu wina wa Seventh Day anena kuti ineyo ndine wotembenuka mtima komanso ziphunzitso izizi ngakhale ndimapita ku church zinazo mukunenazi zomwe ineyo munene ineyo sindimazigwira zimenezo. Okay. Mwinaso mpingo wina pena pake ziko zotheka ndi wa Seventh Day koma mwina unasinthiratu ungozitchula kuti Seventh Day koma ziphunzitso ndithu upeza kuti mwina fwa ineyo mmene ndafufuzira pali kukhala ngati even amene timati ma evangelical khala ngati akuwalandira kwambiri maijene ena masects ena ndithu akumalandira kuti a7 okhawa ndi anzathu asiyana ndi mboni. Inuyo kuyankha kwake mungati bwanji? Nzomveka. Ineyo sindingakhale pamene pano kumayankhula kuti a Seventh Day wonse si akhristu. Sindingayankhule choncho. Asiyana ndi mboni. Asiyana ndi mboni. Kuti ndikane kuti a Seventh Day wonse si akhristu ndikunama. Ine ndakumanapo ndi anthu a Seventh Day ambirimbiri woti ndi akhristu ndithu zipaso za muzimu wawo zikuonesa kuti uyu munthu chani ndi mkhristu. Koma vuto ndi mpingo as an institution. Bungwe tsopano lili ndi ziphunzitso zina zimene nzosakhala bwinoyi. Sitanthauza kuti mu Seventh Day mulungu sangapulumutsa anthu. Mulungu amatha kupulumutsa anthu because mulungu ngokhulupirika ndipo anthu akamva mawu kuwakhulupirira anthu chani amapulumuka. Koma pali ziphunzitso zina zimene ndikufuna kuti mwina tikambiraneko pang'ono kuti ziphunzitsozo zimayenda bwanji ndipo chilungamo chake chili pati. Ndeno panopo gondo chifukwa cha nthawi yapita. Ndeno ineyo chomwe ndikufuna ndipange tizakumaneso mpulogalamu ina koma pakali panopo mwangotipanga inuyo tangolawa tsopano mwangotikumbira ma foundation mwatikumbira bwinobwino mwatiuza mmene SDA a Seventh Day anayambira. Pakali pano tisiyane pompa koma ineyo ndithokoze kuti munabwera ndithu nkuyankha mafunso okhuzana ndi Seventh Day. Ineso ndiyamikire chifukwa